Regarde ton chien, juste un instant. Ses yeux s'attardent sur un coin vide, son souffle ralentit. Ses oreilles bougent, comme s'il écoutait quelque chose que toi, tu ne peux pas entendre. Et tu te demandes, qu'est-ce qu'il voit? Qu'est-ce qu'il ressent? Que moi je ne ressens pas. Ce n'est pas ton imagination. Des milliers de maîtres ont vu la même chose. Et pourtant, la science n'a toujours pas trouvé de réponse définitive. Alors pourquoi? Pourquoi certains chiens fixent-ils le vide? Gémissent-ils dans le silence? Ou s'apaisent-ils soudain? Comme s'ils reconnaissaient une présence invisible. Reste avec moi. Car à la fin de cette haute histoire, tu comprendras peut-être que ce regard mystérieux ne parle pas de peur, mais d'amour. Les chiens perçoivent le monde d'une manière que nous ne pouvons qu'imaginer. Leur odorat dépasse le nôtre d'un facteur de 100 000. Leur ouïe capte les fréquences que notre oreille ignore. Mais il y a plus, quelque chose que la science commence à peine à explorer, leur sensibilité émotionnelle. Ton chien ressent avant toi la peur, la tristesse, la maladie, la joie. Il s'approche quand ton cœur se serre. Il s'éloigne quand quelque chose le trouble, même si toi, tu ne ressens rien encore. Alors, est-ce seulement ton humeur qu'il ressent? Ou capte-t-il des présences, des énergies, des souvenirs laissés dans l'air? C'est là que le mystère commence. Les chercheurs ont remarqué des comportements troublants, des chiens refusant d'entrer dans une pièce où un proche est décédé, d'autres qui aboient juste avant un tremblement de terre, certains qui se calment soudainement, comme si quelque chose d'apaisant venait d'effleurer la pièce. Tu pourrais dire que c'est de l'instinct, mais c'est plus subtil que ça. C'est une forme d'écoute profonde, une antenne ouverte vers tout ce qui échappe à nos 5 sens. Certains scientifiques parlent de champs électromagnétiques, d'autres d'intuition animale, d'autres encore de mémoire émotionnelle. Mais ceux qui vivent avec un chien savent que la vérité se trouve ailleurs, dans ce lien invisible, intime, où le monde des vivants et celui des énergies se frôlent. Tu l'as sans doute déjà vu pencher la tête vers le vide, comme s'il dialoguait avec quelque chose d'invisible. Peut-être qu'il sent la présence d'un être aimé. Peut-être qu'il te protège. Ou peut-être qu'il t'invite simplement à te souvenir que tout ce que nous aimons ne disparaît jamais vraiment. Et si ton chien n'était pas un simple témoin, mais un messager, pas un prophète, pas un guide mystique, mais un être capable de sentir ce que nous avons oublié de sentir. Quand il aboie sans raison, quand il s'allonge sur un endroit précis, ou qu'il reste immobile dans le silence, ce n'est peut-être pas un hasard. Les chiens ressentent les vibrations des émotions humaines, les changements dans l'air et, selon certains, les traces énergétiques laissées par les âmes. Ils sentent la mort, oui, mais ils sentent aussi la paix, la lumière, la présence douce de ceux qu'on a aimés. Et ce qu'ils veulent tant te dire n'est pas effrayant. C'est une invitation à ressentir toi aussi, à redevenir attentif à ce qui vit au-delà du visible. Alors, la prochaine fois qu'il fixe un coin de la maison, ne détourne pas le regard. Regarde-le. Respire avec lui. Demande-toi, qu'est-ce qu'il essaie de te montrer? Et si ce silence qu'il écoute si attentivement n'était pas vide, mais plein? Plein de souvenirs, d'amour, de présences légères qui traversent encore nos vies, sans bruit. Et si ce que ton chien perçoit n'était pas la peur, mais la paix? Les chiens vivent entre 2 mondes, celui que nous voyons et celui qu'ils ressentent. Ils nous rappellent que tout ce qui était vrai n'a pas besoin d'être vu pour exister, et que parfois, le silence contient plus de réponses que 1000 explications. Regarde ton chien. Souviens-toi du début de cette histoire.
Ce regard, ce frémissement, cette écoute du vide, ce n'était pas rien. Il n'écoutait pas le néant. Il t'invitait à écouter, toi aussi. Pas pour voir des esprits, mais pour ressentir la vie autrement. Ton chien ne cherche pas à te faire peur, il cherche à t'éveiller, à te rappeler que le monde ne s'arrête pas au mur que tu vois, qu'il existe des liens invisibles entre les cœurs, entre les âmes, entre les êtres que nous aimons, et que lui, ton chien, est la passerelle vivante entre ces mondes. Si cette histoire t'a ça fait voir ton chien d'une autre manière, abonne-toi. Ici, chaque semaine, on apprend à écouter nos chiens et, à travers eux, à écouter la vie.